Kami manang bukita, lau bodang si doktoran nyo puta tu kita kasubuton. Asay, korma kita pas kita kita nyo puta. Amang pargos sinami, nang jumpa di kina, dapos diobas na, apalagi di kios sama nilong dinadya dua, ape sahala dua, ho sahala raza, dinang las jalago rohanami, dinang kape sahala nyo pung namin na siyang mogang. Tu, dalat-dalan na dison alani parkos sinami may damang ma saha ni nauli may damang ma sahala raja asa manotong kami rapat
Hindi si ko sa buod. Iya, tetap kamu milu. Ada apa sih? Adong dobe, orang siko panon. Molo na po tami hami makikihon. Dalam muna yung siko makikihon na markuang mugang. Alay ibo hado be adong. Sa luhut na tanlungo di makaraja na adong. Dilimpungas si hotangon. Akasahalan niyo po sa luhut na. Buhaw po. Molo tung mamulot kita sa tokin natin. Laurodo pe na sida makikihon kamu. Sa palanang tahuk ka di so makuling o sa bayunan. Unang itor ko pasi ko pami sa luhut na. So ngani man ho bang ilohan? Oh, gabi horas molo kami dun na doon nan noni molo tung agak kira mangulot pe kita maradi. Awan nom kami dun na doon mo siya makuling. Oh, kami dun na so kamu tari Marisa ka jam. Oh, dia. Gugur. Benar. Hola, hola, hola. Ya, Bu.